Moregi Sdpo Chingtham Anand Kumar Hatpada Chennai Haiduna Manipur Police na Faduna Judicial Custody da Thamliba Philips Khongsai amadi Hemkolal Mate Animakna Sdpo Anand Hatpada Makhoi Anigi Khutyawi Haina interrogation tawbada Yazakre Hairi inside Manipur's new battleground the border outpost of More Haina Mingthonba scroll.in ge news article ga mari lainana Manipur Police na social media X da post tawrakiba Sengdok Warol da wafam asi fongdorakle post asigi matung inna Mamang chahi ki December 13 kuki militant sing na Sdpo Anandbo Eastern Shine School gi ground da sniper na kaptun hat kraba matung chahi asigi January tang tara manga da Philips amadi Hemkolal asi nongmay amadi maruga konan fakibane makoy anibu mari lainaba court ta puthoklaba matung numit tara manga ni Police custody da thamduna interrogation chathabada makhoi animak na Sdpo hatpada makhoi anigi khutyawi haiba asi fongdorakhe madugi matung ina case asigi ayo na mari lainaba court ta formal arrest tawnabagi application file tawraba matung court na formal arrest ke ayaba piraktuna judicial custody da thajinkibani haire scroll.in ge news article asiga mari lainana makata na sengdokladuna post asida more the normal si hanjinba haurakle haina khanaringaida kuki militant sing na attack chathaba haurakibani Sdpo Anand hat kraba matung January tang 13 kuki militant sing na RPG bomb amadi sniper sizinaduna state police force ki mathakta landaaraktuna police personnel ani hat ki taret amana sokhankhi Amaromda organization Karaga Moredagi State Police Lautho Haina demand Tauriba Asigi Matang Dasu Manipurgi Mafam Ata Yauna Moreda Su Law and Order Ngakpa Haiba Asi State Government Ki Mathauni Hairakli State Force na Moreda Yumay Thaki Haina news article Aduda Siriba Maralgi Matung Dasu FIR Laukatuna Thizinba Haure Thizinba Adudasu State Force na Yumay Thaki Haibagi Praman Amata Fangde Numit Aduda Kuki Militant Sing na Landarakpada Yumay Chakiba Adu Security Force Sing na Fire Tender Amadi Local Singi Matenga Loina na Muthatki Hojiksu More Butangdu Laitana Makata na State Police Amadi Atopa Security Force Sing na Pungsing Naidana Hotnari Hairi